Bonjour, salam alaikum. اليوم غنديرو le deuxième chapitre اللي كندويو فيه على l'évaluation de la politique monétaire marocaine. إذن la première section فيها la politique monétaire au Maroc de la répression à la libéralisation financière. المهم بعدا الا جيتو نشوفوا هاد لا ميثود اللي كنخدموا بها دابا وليت نقدر نبدا نصور لكم بحال هكا باش مثلا لو بوليكوب اللي بدا يتبع معايا ما يحاول زعما بلا ما يبقى يعاود يقرا بوحدو هذا نقدروا نشرحوا هكا كاملين. Alors, la politique monétaire marocaine a connu plusieurs mutations au niveau de ses objectifs et ses instruments, en passant par deux périodes très importantes, la période de la répression financière et celle de la libéralisation financière. اولا غادي نقولوا بان هاد لا بوليتيك مونيتير باش دير واحد لي زوبجيكتيف ديالها بواحد لي انسترومون غتمر بواحد لي دو بيريود هما تري امبورطونط اللي هما لا ريبريسيون من بعد غدوز لا ليبراليزاسيون. غنشوفوا دابا كل وحده شنو بحال نقولوا علاش كتعتمد زعما دو كوا elle s'est basée. Dans la première période, qui s'étale de l'indépendance à la fin des années 80, la politique monétaire a été basée essentiellement sur les interventions réglementées. Alors, les interventions réglementées, بحال كنقولوا هاد la politique monétaire اللي هي هاد la période de répression كتكون عندها واحد l'intervention étatique. L'intervention étatique, ça veut dire l'état كتدخل كتدخل في الخدمات اللي يمكن ليها دير اي حاجه في لي ديسيزيون في كلشي. Alors, dans la seconde période, celle de la libéralisation financière qui a débuté dans les années 90, la politique monétaire se dirigeait vers une régulation par le taux d'intérêt et par la manipulation de la réserve monétaire. La libéralisation financière, elle se base à la régulation par le taux d'intérêt, خاصها ترégulariser ما يكونش فيه des fluctuations وعندنا une manipulation de la réserve monétaire. دابا غنحاولوا نشوفوا période de la répression financière. Durant cette période, la politique monétaire marocaine a visé des objectifs finaux qui peuvent être représentés par le fameux carré magique. إلا حنا كنعرفوا هاد لو carré magique درناه في S2 ولا يقدر يكون انطاميناه في الاس 3. هاد لو كاري ماجيك مبني على 4 ديال الحاجات. مبني على لا كرواسونس سميتو لا كرواسونس نتفكر le chômage, le taux d'intérêt ou هذاك كسميوه extérieur. ما عقلتش بالضبط وقيلا المهم هاد الاكستيريور. المهم الا عقلتو نتوما تقولوا لي الاكستيريور المهم فيه لي زامبورطاسيون و لي اكسبورطاسيون. المهم هنا يقدر تكون المعلومه وصلت. Pour cela, Had Bank Maghreb a mis en place plusieurs instruments réglementaires qui ont été modifiés tout en changeant les objectifs ciblés par les autorités monétaires. يعني هنايا من بعد فاش غادي نبداو نتحولوا من الريبريسيون فينانسيير مثلا لا ليبراليزاسيون فينانسيير. بنك المغرب غادي تبدا هذوك لي زوبجيكتيف ديالها اللي كانت حطاتهم في الاول غتبدا تبدلهم. الوغ فيما كتبدلهم بنك المغرب هي كدير واحد لي انسترومون اخرين باش تبدل هذوك لي زوبجيكتيف سيبلي اللي داتهم لي زوتوريتي مونيتير. parmi هذوك لي زوبجيكتيف غنشوفوا قال لك faciliter le financement des investissements. Faciliter le financement des investissements يعني pour atteindre cet objectif, plusieurs modifications ont touché les instruments de la politique monétaire utilisée. هاد le financement des investissements خاصنا نساعدوا الناس ولا لي ميناج باش ياخذوا des investissements. خاصنا نسهلوا عليهم عندنا 4 ديال les instruments. عندنا le plafond de réescompte, le réserve obligatoire ou le plancher des faits publics.
Alors, le plafond de réescompte. Le plafond de réescompte, dès la création de Banque al-Maghreb en 1959, les autorités monétaires ont choisi d'instaurer des plafonds globaux distincts pour chaque banque afin de contrôler la quantité des crédits par l'accent sur la liquidité bancaire. يعني هاد لو بلافون كديروا البنك المغرب بحال كتكلاسي ولا كتقاد واحد لو بلافون لي بانك. علاش كتقاد هادوك لي بانك؟ باش كتكونترولي ليهم هذيك لا كونتيتي ديال لي كريدي، شحال كيدخلوا شحال كيعطيو ديال لي كريدي وشحال كيخرجوا، هادشي لي كريدي باغ اكسيون، وكتشوف لا ليكيديتي بانكير. ولكن هذاك لو بلافون كيتبدل من بنكه لاخرى على حسب لو سيكتور اللي كدير. صافي دير مثلا بغينا نشوفوا السي اش ولا مثلا شي وحده اخرين ولا قرض فلاح ولا هذا، كاين اللي كنشوفوا مثلا اون بانك ديموبيليي، كنشوفوا اون بانك اغريكول ايتترا. Alors, avec le plafond, ça change d'une banque à une autre. D'abord, la réserve obligatoire. La réserve obligatoire, c'est l'utilisation de ces instruments a permis à la Banque centrale d'agir sur la liquidité bancaire sans modifier le plafond des réescomptes tout en modulant le volume des dépôts. Ça veut dire, le réserve obligatoire, كنمشيو نديرو حنايا كنمشيو la Banque centrale كتمشي تاجي لينا ولا كتمشي تبدل لينا كتشوف لا ليكيديتي بانكير في هذيك لا بنك، ولكن ما كتبدلش لو بلافون دو ريسكونت اللي دارت في الاول. اشنو كتمشي دير؟ كتمشي تبدل لو فوليوم دو ديبو، كتمشي تشوفوا لي رياكسيون اللي دارت. الوغ دابا غنشوفوا لو بلانشي دي في بوبليك. لو بلانشي نشوف معكم واحد الحاجه باش يكون عندكم plus de précision. Le plancher d'effet public, cet instrument a été utilisé depuis 1966 afin d'orienter la liquidité bancaire vers le circuit public. Pour cela, les autorités monétaires obligent les banques à conserver un portefeuille minimum d'effet public. باش نشرحوا هذا اللي مكتوب هنايا. شنو هو هذا البلانشي d'effet public؟ هي on oblige les banques d'avoir واحد le minimum d'effet public. شنو هو هذا le minimum d'effet public؟ يكون عندهم les bons de trésor. بحال نقولوا لو بون دو تريزور تكون عندهم، يكون عندهم واحد لو مينيموم، يكون عندهم قليل. باش علاش؟ باش لا بنك لا بام هي اللي كتكون عندها مثلا لا ليكيديتي وداكشي، باش هي اللي تكون هي باش بوسيدي، تكون عندها هذيك لا بوسيسيون ديال هادوك لي بون دو تريزور. نشوفوا دابا عندنا l'encadrement de crédit. قبيله قلت لكم 4 دابا جو ولا 5. L'encadrement de crédit, il a été utilisé dans le but de maîtriser le taux de progression de crédit accordé par les banques. هاد l'encadrement de crédit, les banques اشنو كدير لنا واحد لو taux. Le taux d'intérêt, les autorités monétaires ont utilisé les taux d'intérêt autant qu'une variable locomotive pour favoriser l'investissement. Le taux d'intérêt هو اللي كيقاد لينا les opérations de financement. علاش؟ سواء الا كان طالع ولا كان هابط على حسب السيكتور بريوريتير. المهم سمحوا لي نحاول نزرب باش ما يجيكمش الفيديو طويل. وميرسي بوكو. غادي نعاود ندير اون اوتر فيديو عما قريب. ميرسي.